Mari demeta sian bukede nomor 565 ayat 1 di ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi perbadia na tunok palangit dohot tanaon. Amen. Debata do hapa urusata dohot hagogota pangurupi situ tudo hagogotan akan namongonai itu hita di bahini dang biar hita nang pe balik tanon jala lalo akadolok lao marongrong tu tonga ni laut. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan nama dok molate do hami tu ala di bapatar ho do tu akas pelebegu anak Tuhan Yesus Kristus saya asirham saya payan madihami rodi pinopar nami barita nauli jala pararat mai tu saluhut bangso asa besar sondang dihasangapun mi do diakka na hudul di haholoman do na dilenggoman di hamatian mar hite-hite anak haholongan nirham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai marlas ni rohahi
Tangion hamuma patik ni debata imasian patik parjolo do lapatanna. Au do cahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenummu debatam. Dia do lapatan ni odo ikut ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Atong rak mangidugogo mahita tu ado pani debata ale tuan debata separ gugui mahami mangulau no hubar tupatik mi. Amin. Tato poti mangadosata nagodangi tuara pani debata martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupaon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan di roham. Saya si maroham di hami akan amarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami todim na badiyay asa nang ganggu rohanami di asini roham alay asa hot rohanami makaporsyaon labang gotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasa tami diri nami tuho gabe pelian na mangolu jala dabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaugaku tuhamu, guruon hamu masianau, ay nalabok dohau jalana sarip marwa, asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labok doa augaku jalan yang dodohot nahua persahon, hasangapun ma di debatana di gijang. Tabigi makor wanina. Mari di maita. Siang sude parulian harga, sadahu butuh
Krista saya dapat Tuhanmu nasana pura saya bantu si tu pamodai napa undu rohamu asatiur sasudi bugasmi takut Tuhan utung tiup hatana saya pangasahun mabagabagana. Tabegema hatani debata turpuk diari minggon imana niene sian buku Heber 2 mamuka ayat 14 saat rodi ayat 10 tajama marketing sore sakami mana perjolo asa songon danak partohap di mudar do disibuk gabe sumaddo dohot ibana partohap disi asa marite hite hamate ani di pasohot ibana sibolisi namar huaso mabain mate ai apala akka seru-seruan di sarihon peparan di Abrahamido ai itap naong marsitaonon ibana dina tarujuni haurupan ibana doakan na tarujuni ima sahatna martua doakan na tumanghiyun hatani debata jalan na piopsa amin. Kor remaja manang naposo mari di maita Oh Jesus parmonangi namana luhur sasudi sata mangaguhami naing hototong itanoon persigantungan nami dongani hami sasude asa tumang kami di paraluan nami ai nagale dosa suden sai pargogoy mahami. ta tidak ko porsetay soguna hina tidak ko ni dong atas sa porsyon di sadok portibion rap may tamadok au porsia di debata Jehova ido ama pargo na sa tudusan natono palangit do tano au porsia Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubun si Maria na bagagabian siya tundi perbadia adora sa hubuan ido tuhata na tumaw na bernit di pangunglan silatus na mata terpajal do ibadah di hau pinar silang na tuat tu banu torudung ditanom
na mulak mangulu dari patulon na manai tu surgo ulah hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsia dito di perbadia jeladong sada huria na badia huria hato penyala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia hatai ne mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate do dia nguluan na sora sudah amin. Korlansia tapi ke matiting di hureta Salam Horas madita salutna tapi ke matiting na masa do na masa di hureta di bagasan saminggon titing HKBP Tamarunang Minggu 2 Februari 2025 sada Romawi na beragam sada goar ni mingguta sadarion ima minggu papator dung Epipanias topik minggu Jehovah do partano batuan jala hapurusata di bahasa Indonesia Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan napaduahon rapot huria HKBP Tamarunang naing patupaun ni huriata do rapot huria HKBP Tamarunang di hari Sabtu 15 Februari 2025 mulai pukul 10.00 wita maringana di Garijata asa pasidoho ma sude ruas ni huriata di ulauni napatuluhon hasil rapot HKBP Resort Tamarunang di jalo huriata do surat sian HKBP Resort Tamarunang asa hujaon hami Huria Kristen Bata Protestan Resort Tamarunang Distrik Saplepitu Indonesia bagian timur kepada yang terhormat Naparjolo Parhalado HKBP Tamarunang Parhalado HKBP Kendari di tempat salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus yang telah menyertai dan memberkati seluruh kegiatan rapat resort yang berlangsung pada tanggal 25 Januari 2025 secara offline di HKBP Kendari dan secara online via Zoom di HKBP Tamarunang dapat berjalan dengan lancar seturut penyertaan Tuhan. Rapat dihadiri sebanyak 23 orang dengan status approve dan menghasilkan beberapa keputusan antara lain 1. Telah ditetapkan jumlah anggaran pengeluaran HKBP Resort Tamarunang tahun 2025 sebesar Rp100.500.000. 2. Bantuan operasional resort dari HKBP Tamarunang ditetapkan sebesar Rp3.500.000 per bulannya dan dari HKBP Kendari ditetapkan Rp1.500.000 per bulannya. 3. Untuk menutupi anggaran pengeluaran resort di tahun 2025 akan dilaksanakan sumbangan amplop operasional resort yang akan dilaksanakan 1 kali per semester atau 2 kali setahun di setiap hurian. 4. Adapun kegiatan kategorial resort yang akan dilaksanakan pada tahun 2025 yaitu pembinaan guru sekolah minggu, PHD remaja Naposo, PHD INA, PHD AMA dan PHD lansia. Demikian hasil keputusan rapat resort ini disampaikan untuk dapat dilaksanakan dengan penuh sukacita dan kiranya Kristus Sang Raja Gereja senantiasa memberikan kita kebijaksanaan dan kasih dalam melaksanakan tugas dan pelayanan Tuhan Yesus memberkati. HKBP Resort Tamarunang Pendeta Tommy D. Senturi STH
ditandatangani dan distempel. Empat, raport seksi Naposo Bulung HKBP Tamarunang. Di Batu Pahuriata do raport seksi Naposo HKBP Tamarunang di hari Sadario Minggu 2 Februari 2025 dumula permingguan maringana di gedung sekolah minggu asa Pasidohot Masudi Naposo Bulung ni Huriata di wilayah ini. 5. Kunjungan pastoral pendeta. Sesuai dengan hasil sermon Parhalado HKBP Tamarunang pada hari Kamis 30 Januari 2005 yang lalu, selama 1 minggu ke depan akan dilaksanakan kunjungan pastoral ke jemaat yang ada di wilayah 2. Marilah kita mendukung kegiatan tersebut. Paunopon dan anak sorang. Di bahasa-bahasa utara rusada dan boru di keluarga T. Sirait SE, Inang RA Kursiotang SSI, Ima di hari Minggu 2 Februari 2025 di Rumah Sakit Primaya Ipasdo dan lagi Songsoni Natorasna. Ruas nomor site Parhalado di ruasnya Huriata HKBP Tamarunang manangyakon ruas nomor site di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuatama nama Leon Habalumun dohot hai paso. Molo adopsian ruas di Huriata nomor site di Jabu manang di rumah sakit asal di Papua tu Parhalado manang Pandita ruas nomor site Napar Jolo Agusta Christine Boru Senipar Naposo Bulung wilayah 3 perawatan di Jabu. Napa 2 hon Amang Situa Adi Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Napa 3 hon Amang Asia Nipar wilayah 2 perawatan di Jabu. Papaton Amang Yef Sitorus wilayah 2 perawatan di Jabu. Babituhon ruas nomor ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata nomor ulang tahun siap tanggal 27 Januari 12 Februari. Saya tuatama nama Leon Pas-Pasu dohot gancang umur suang songinang hai pason. Ruas nomor ulang tahun Napar Jolo Rado Gwin Marito Siombing anak sekolah minggu tanggal lahir 27 Januari wilayah Sada. Napa 2 hon Amang Yef Sitorus tanggal lahir 28 Januari wilayah 2. Napa 3 hon Inang F Bursi Tempur tanggal lahir 1 Februari wilayah 2. Napa baton Amang F Panjaitan 1 Februari wilayah 2. Napa 5 hon Inang Situa Christine FD tanggal lahir 2 Februari wilayah Sada. Napa nopon Inang BM Boru Hasibuan tanggal lahir 2 Februari wilayah 2. Boda Tolu ayah Saplono. Di tangan nasiamun do gacang nimur jalan di hampirangna do hamraun do hamuliau. Ulang tahun Pardonga Sarpion. Parhalado do sudah ruas ni Huriata HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardonga Sarpion ruas nama rayahon siap tanggal 27 Januari 1-2 Februari. Ruas Merayahon, Tangadau, saya tuatama nasa tutong mangaliawan pasu-pasu tu keluarga nasida. Ruas naro tu permingguan, tanggal napertulo, tanggal Minggu 26 Januari 2025, permingguan Manda Magodang, torokna 127 halak. Napaduan Minggu 26 Januari 2025, sekolah Minggu 50 halak. 2 Romawi Parhebengon di Huriata boy mata bereng di titik Parhebengon na adong di Hitabe. Songoni ma titik di Huriata di bagasan Minggon tatangyakon ma asaga di pasu-pasu dohol las niroha di Hita tarlumubi gabe hamuliaon ni gorni tuhata. Amin.
tabigi ma kor ama.
Marede maita sian bukuede nomor 573 ayat sada do uduna hu tapasahat pilihan sada A do pilihan sada B. Puji Yesus si balua langit tanah marolo poloma. Haleluya, puji ma Tuhan Jehovah, tapasanga goa di batang. Tuhan Yesus, Tuhan Mahanita, Ariana, nang dari nape, puji hati, dakon maha mulia ona, tahin dihon, sangang didibatan. Puji Yesus si palua, tapasanga ma Tuhan debatang. Tulung batu sihiri moni rohata di babatan di dalam Golgota. Haleluya, Dia rohata dibandingkan pesani dibatang. Puji hati dakon maha mulia ona, tahin dihon, sangang didibatan. Puji Yesus si palua, Hosiana, pengiat orang, Harajana, Hoturu di salelena, Yesus Kristus, anak di debatang. Maibana, Rajani akaraja, nasun gogo, gumanggong tanoon. Puji hati, dakon maha mulia ona, tahin dihon, sangau didibatan. Damini debatan na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Damang dainang haanggi na pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatane di bata nagabe jamita di minggu ta sadarion di minggu paupaton dung Epipanias iman adene sian Pesalmen bidu pitu puluh sada ayat sada 1 ayat onom asa tajah hama manginang marsika soring siak kami ma ayat na parjolo tangi yang mangido haluau siam musuh marhaporusan tuho doau ali Jehovah dang tagamon murah kau saliling liling na. Sayo magabe partano batuan diau tau inganan bongotaku totong nunga pola di parbagaho rupamu wau ay hodo partano batu aku jala haporosaku ay hodo pakirimoku ale Tuhan Jehovah nalom ni rohaku sian siete tehoku idu ianggo sahatna horas madihita huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mace uli turpukon maswarahok kita maswarahon jala mambo hali tu roha lo pikirata jala topik minggu di minggu ta sadarion di minggu papaton dung Epipanias maswarahon mambo hali hita namandok Jahobado partano batuan jala hapurusata Tuhan adalah bukit batu dan pertahananmu huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus baru-baruon mungkin aduk kita na mengikuti pelantikan Presiden Donald Trump jala didiki pelantikan Presiden Donald Trump na marjamita disi sada borua bisop sian gereja episkopal na marguar Marian Edgar Badi jala di jamitana di khotbahnya dia sampaikan tentang bagaimana yang harus dilakukan oleh Donald Trump ketika dia menjabat menjadi presiden. Jala di bohali boha ibana mamake huaso na adong di nguluna jalana parpudi dipaingot ibana tentang keadilan, tentang kebahagiaan, tentang sukacita yang utuh yang sebenarnya diinginkan oleh masyarakat Amerika Serikat. Adong dua pola pikir hati hai na muncul diaka naso makalomohon Donald Trump gidokodo ngadeng gani asa unang gabe otoriter ala mungkin piga-piga nama memandang ibana nama memboto ibana Donald Trump adalah seorang presiden otoriter dipaingot ibana alai adung dotong golongan na mendukung Donald Trump tetapi tidak begitu menyukai bagaimana cara dinalau paingoton ala dipuja-puja do presiden ni ibana Donald Trump jalan paling sangat viral amang inang bagaimana tanggapan dari Donald Trump ketika dia dikhotbahi seperti itu. Dia katakan I don't think it was a good service, saya rasa itu bukan ibadah yang baik. Damang denang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ana boy idota siani na parjulu
memang gabe utang tado amang, gabe utang tado inang, taringot tu namam baritahon hatani debata. Jala ikon taingot de pakion ni debata do ngoluta dang diida ise hita. Alay nang diida debata haradion ni rohata neng pakion ni debata. Jala dang pola ta ida tu ise ta pasahati. Alay ta ida ma ise na pasahaton, ise na marsuru hita pasahaton ni. Itu na paling utama. Jala itu na diingot ni bisop episkopal. Jala dido ibana di bagasan jamitana uswara honon. Saya berani menyuarakan ini karena saya tahu Tuhan adalah benteng keselamatanku, dan ini akan menjadi berita sukacita tuganup halak nama kaporsyai ibana. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sahala pencipta lagu cian seorang ibana di Portibion langsung do ditadikon bapana ibana dang mar bapa ibana hati hai di si seorang ibana alana berperang bapana kona tebak mate ibana. Jadi omakna do na pagudang-gudang kun ibana kidi pagudang-gudang ibana meragam do akka tubuh persoalan, meragam do akka sitaonon, meragam do akka sidangolon na ikon diadopi ibana. Bukan hanya orang tuanya yang bergumul merawat dia, tetapi dia sendiri yang menjalani kehidupannya menghadapi begitu banyak persoalan pergumulan. Jala marhiti sitaonon pergumulan ni disima di rimang ibana aduh sestongna sakap ni debata pola do saat ibana tu sada momen namandok mungkin Tuhan tidak menginginkan saya untuk hidup di dunia ini. Alai diambang keputusasani dipaingot debatado ibana marhiti natorasna, dipaingot omakna do ibana namandok ikon monang doho mangalohon akasitoroni disima dirimang-rimang ibana pola dido omakna molo ikon menyerah doho pola ma ikon songoni leleng na hupa gudang-gudang ngulum, pola ma ikon songoni acitna hupa gudang-gudang ngulum marisuang masalut ne. Alai marhiti hatai sadar ma ibana dirimang-rimang ibana jala diulai ibana didalani ibana nguluna pola di suraton ibana. Dia berangkat dari sakitnya hidupnya, dia berangkat dari pergumulan yang sangat berat di dalam hidupnya. Di suraton ma sada lirik jala odo la gabe lagu himne Kristen jala jot dohita mangit dehonon. Mungkin adok kita na mamboto sejarahna, ale mungkin adong dohita na sa mamboto sejarahna ima Rock of Ages. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan batu karang yang teguh. Nah di suraton Agustus Top Lady pada tahun 1763 di suraton ibana songot dia saestongna pambahenan ni debata rope si taonon rope paru kilo namang inang adanya permasalahan amang inang ternyata bukan itu cara Tuhan untuk menghentikan hidupnya, tetapi dengan adanya persoalan pergumulan itu adalah cara Tuhan untuk bisa mematangkan hidupnya. Dan gabe putus asa ibana dan ngabe macohot ape asi dot holong ni rohan di bata ale marhiti si taonon do ape dipahingot dipatuduhon di bata songot dia de bata na mangula di bagasan ngulu natinopana damang denang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus songoni dotong diturpuk ta sadarion di turpuk jamita mulut tabere ngamang inang di judul tangia mangido haluaon sian musuh di son pergumulan nama Ceborato para pesalmen bagaimana Raja Daud bergumul yang sangat berat ketika dia melihat hidupnya. Dia lihat bagaimana hidupnya saat ini dan dia lihat hidupnya bagaimana dahulu. Dirimang-rimangi ibana
jala dibereng ibana. Ternyata musuh yang paling berat yang ingin menghancurkan ibana dan nahulan musuh sian luar. Alai songo dia karena gelap mata, tingkat egois yang sangat tinggi di ianakonna. Gabe idu naneng mambolokon ibana. Sianido amang inang gabe bergumul ma Raja David tutuhan debata dipangido huma ali Tuhan palua mangoluku ali Tuhan hodo namar mudu au ali Tuhan hodo haporusaku ali Tuhan hodo partano batu aku idu nabui di suarahon marhiti turpukon molusian guguna amang inang buhama ibana lemar porang tudirina. Ternyata musuh yang paling berat bukan orang lain, tetapi musuh yang paling berat adalah diri sendiri. Dirita do amang inang keluarga ta, dirita do amang inang iana kota, buhado mulu seandainya iana kotai, na tapar mudu-mudui, na naeng menghancur hok kita, na naeng pasidik hok kita. Iduna dialami Raja David. Alai putus asa do ibana daung, gale do ibana gale, alai terus do ibana bertahan di hagaleonna daung, di pamunang ibana ngoluna di bagasan hagaleonna, di bagasan hagaleonna dipake de bata ngoluna, iduna boy berengota amang inang diturputa sadarion. Macai uli sangat luar biasa karya Tuhan yang Tuhan tunjukkan di dalam kehidupan Raja Daud ketika dia merasa tidak mungkin lagi ada pertolongan. Satu hal yang sangat memalukan bagi saya ketika saya akan dibunuh oleh anak saya sendiri. Nahu pagodang-godang idu ape na pamatio nau, nahu tanya koni idu ape na pamatio nau, narap mardala dot awido ape naneng pasidik konau. Di soma manginang disadari dirajumi Raja David holang tuhodo Tuhan au marhaporusan hodo partano batu aku ganup halak boido gelap mata. Setiap orang akan mengenal yang namanya hilaf, tetapi Tuhan tidak pernah hilaf untuk bisa memberkati kehidupan jemaatnya. Amin, amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong sada ilustrasi, adong masada kapal amang inang didiki laho borhak makapalon, borhak songoni, iya. Adong piga-piga halak di bagasan kapali borhat jala sampai di tonga Roma badai, iya. Didiki roba badai sudi nunga mogap pikiran na buhado on, iya buhado on roba badai baru borhat do pihita molon mati mahita di bagasan ketakutan yang sangat tinggi di joma ale Tuhan tuhoma au marhaporusan di sima ro panugrioni todi barbadia tu pikiranna namandok turunkan jangkar. Dan ternyata ketika kapal itu sedang diterjang badai, salah satu yang bisa membantu kapal itu bisa bertahan hanya jangkar. Songoni dotong amang inang ngoluta songodia pe balgani si taonota songodia pe borat ni si taonota tapaingot dirita kita memiliki pondasi yang sangat besar. Adong do jangkar di taganup ahamai haporsyot tatu Tuhan debata. Kita punya Allah yang sangat luar biasa. Alai mulu marhiti pikirat tado tak ulahon saluhut nai hancur doi. Tak ida ma amang inang bagaimana Saddam Hussein didiki mangasahon pikiran naibana yang dia lakukan untuk menyelamatkan dirinya adalah memakai pikirannya dibangun ibana bunker asa martabuni ibana di bagasan
Jadi pui bana molo bangun bangkeron masuk kau tu bagasan dang boy di pamate halak kau. Ape ala pikiran nado di pangasaon ibana songo dia pe balgani bangkeri, songo dia pe bagas ni bangkeri dapat nih Amerika Serikat do pola sampai dibom sampai mate do ibana namar lapatan molo gabe pikiran tado amang inang tapangasahon dinalau madalani ngoluta marhiti pikiran ton gabe tatadikon de bata gabe tapasiding de bata gabe cukat ni rohatta uhud gijang ni rohatta nata pangasahon amang inang dang dapot tamanang aha alai tu hasusaan dohot tu hamatia do ujungna alai molo de bata na totong namar mudu ngoluta amang inang tapai ngok ma ngoluta na tape hasusaan ditikion alai idu dalan ni de bata patorason haporsyota uriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sada ilustrasi adong tolu halak na boydohonon rencana traveling molo dia anak muda sonari do tahe mardalani do tahe healing iya healing adong tolu halak yang memang bersahabat laho healing laho traveling laho mardalani songoni pola sampai disakapi nasida alana adong sada pulau yang tidak bertuan tusi mahita mardalani iya markapal mahalaki ape dang binoto songon dia ala memang tulu halakon tulus sado pola pikirna adong sada nabadia neng borhat jolo martangiang adong sada pola martangiang molo memang Tuhani di ngoluta di boto doi adong sadanari naso porsia tu Tuhani ngoluta do ngoluta tuhata do tuhata atau emak di dalani be ngoluna tulu karakter iya mardalam mahalaki iya songoni ape manang na songo dia amanginang sah mahalaki di pulau na di dokona kaningi alai ditikiding sahati siga kapalna mate masinna diperjuangkan ma songoni sampai nasida berlabuh didiki nunga saat nasida dicoba nasida dipature sambil ma neng dibongkar songoni alana sada nakaning si partangyang do neng dibongkar pe masin ne martangyang Tuhan ajari ya Tuhan paturehon masin ni kapalon ima ale dua nari donganna aina bohado ho neng karejo peo martangiang Roma donganna idoda ganuk ulota iku martangiang tangyakon ulomu ulaho nanunga di tangya koko idu halusna alai saya dipature ma ape boy dohono namanginang jimdo kapali ngamate total be kapali rodo dua nari donganna mamicang ibana didok dia do tangyang mi pola songoni ho gogo na martangiang ujung na buha dangadong kan sipdo na martangyang ona kaning dipature songoni dang boy ujung na lau mahalaki tu darat ditatap ma pola sampai 2 hari halaki di pulau na tidak bertuan na kaning pulau yang tidak ada penghuninya jala didikin 2 hari halaki dicoba halaki membahen lambang SOS manang songo dia sian hau manang na songo dia dang bui dang adong naro mangrupi ibana dang adong naro na menyelamat ton nasida ujungna tohema molope iku mati tadi son tolema dang mungkin dang adong sopo-sopot ta ujungna di pajongjong nasida ma amanginang mereka mendirikan sopo-sopo tempat mereka untuk bisa berlindung ala moloro anung udan boy mahalaki berlindung di si berjuang mahalaki pajongjokon sopo-sopoi nunga jongjong be sopo-sopoi ya di pagal halaki ma ala na boy dohonon amanginang male nasida jala ngalian nasida di pagal halaki ma api
asa songona mohop pamatangna mohop dagingna madilop paait asa boy diinum nasida manang aha dilop pasongoni. Iya jala mungkin ala niluja nasida saya dilop pasongoni, saya minum halaki songoni, minum songoni terpudum nasida ditiki terpudum nasida mungkin sekitar 1, 2, 3 jam pola sampai terbakar amang inang sopo-sopo na pinajongjong nasida nakaning. Iya langsung martangiang do nakaningi kan tulu sada karakteri na si pertangiangi langsung martangiang Tuhan Tuhan nama-nama saon Tuhan ikon terbakar nama sopo-sopo alai Tuhan sakapmu mana saut di kami Tuhan unang tadi kok kami alai molo 2 nari dongan nai langsung do mamicang dia do Tuhami siega masin di kapali martangi ako dia di begi Tuhani do daong kan memang tutu dah ngadong Tuhani sonari terbakar sopo-sopon bereng mah rodo Tuhani dah ngadong itu sip do dongan nai ma di bereng tugijang Tuhan unang tadi kok kami jadi nggak songoni gabi ohom binasida iya ujungna istirahat manasida dah ngadong pi harapan di dalam keputusasaan molo 2 nari dongan nenga putus asa di sonna mamate hita alena sadanari i didok do di bahasan tangyangna dang modum debata dang ditadikon debata hami diboto debata ditatap debata do hami di bagasan sita ononon. Iya marsugut nai pagi-pagi manugut tersunggul manasida dibereng ma amang inang adong sada kapal bah nganeng ro kapalon neng ro songoni didungui ma bita ngero kapal bita tersunggul halaki bangun halaki iya didapot tomma saat tu pantai ipai mohon kapali boy manasida manumpang tu kapali lau mulak muse ujungna selamat ma nasida ale ditiki di kapali disukun 2 halak naso maka porsai Tuhanima na punasa kapali wado carana boy dibotoho na ado kami dipuloi alus ni na punasa kapali hola sada doa manginang mengelului deki doa bodari hubereng ma adong api jela adong timus sianima boto okku adong dojolma di puloi alani dapot tonokku jala tarsibdo amang inang 2 halak na sejut mamicang dongan na jut martangiang nakaning hurianay naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ana boy idota marhiti ilustrasi nakaning amang inang sipata boy idota borat si tutu sipata boy idota tutu do adong Tuhani manang naso di ida Tuhani do ngulut tahun sipata ulu do sipata lumlam hita tutu do ape dang adong debata ngacit ngoluku tambah acit tambah susah tambah songonon ngoluku alai ikon ingotota dang sakapta nasaut di nguluta sakap ni debatado songona kaning ngamang inang terbakar sopo-sopoi 2 halak mamicang dongan nasi pertanyangi alai si pertanyangi dang nagabe ditadikon ibana debata alai didok debata didok ibana tutuhan debata Tuhan sakap muma nasaut diau unang tadikon nau 2 halak mandokon sudah putus harapan kita sopo-sopo nata pajongjong petar bakar api songoni majut-jut to martanya tutuhani dang marlapatan tangyang ni ima di pola pikir nakaning 2 halaki alai molo si partangiang manang ape namasa di tonga-tonga ngulum Tuhan manjagaho ido amang inang naboy beringot tamar hiturpuk sadarion di pabangkit debata di pasu-pasu debata pesalmen na adung do sakap ni debata di ngoluna molo pe adung akasi taonon persoalan pos marohata ai debata do naga bidungan na alai molo gabi pikiran na do dipake ibana madalani ngoluna
ujungna tu hasu saat do ale mulu dipaluas ibana debata napa bangkitun ibana debata nama milit ibana debata nama masuk ibana sakap ni debata do nasaut di tonga-tonga ngulu ni perpesalmen idu makna nama cebagas ede punguan ama nakaning tuhaku hodo haporusaku alani marhidi jami tadi dikiun di minggu tasadariun amanginang dipaingot tita tutuma tapa jongjong debata di jolota jala taingok ma debata nagabe partano batoata. Ini tempat kita berlindung. Soal dia pe doras ni alugu menghantam ngoluta ingok ma adong do debata naman jaga kita. Amin. Martangia kita. Mulai tema ale Tuhan. Marsaringar hatam di tonga-tonga perminggu nami di tikion. Tutudu oleh Tuhan debata meragam do namasa di ngulu nami. Marsika soring arsak las niroha alai marhiti hatam ditikion di paingot todo hami Tuhan ai hodo Tuhan nami ai hodo naman jaga hami ai hodo partano batoan nami marhiti pikiran marhiti habisuhon nale honom mutu hami idu pakion nami dinalao mandapotoko dinalao paloasoko manguluhon ngulu nami ulang paluas sami marhiti pikiran nami gabe manadiko kole Tuhan di bata alai ajari hami Tuhan marhiti nalehonomu akka habisuhon habistaran di ngulu nami asalam solhot manyak kami tuho marhiti hiti parsoran nami di ngulu nami dihatam pele Tuhan di bata ale Tuhan ditikion gomos dibuat kami di bawah santang yang nami saluhut na ruas ni Uriam HKBP Tamarunang narap marminggu do tami di bagas corom ditikion manang na ikun mandoho ti permingguan marhiti live streaming sian horong sikola minggu remaja na poso ama ina lansia asiroham Tuhan pasu ruasmi diganup ngoluna diganu pargulmitun nguluna siroham homa na jongjong dinalau papol sorohana marhiti todim pasu munguluna jalahoma na paposon nguluna le Tuhan debata ale Tuhan ditikiope dibuat kami gomos di bagas santang yang nami Huriam HKBP Tamarunang dosa luhut na tahya ka program-program ni Huriam nanunga mardalan do nanaing di patupa pele Tuhan di batasi maroham pasu huriamon pasu saluhutna amanami inanami parhala duni huriam hodo nama nodo nasida hodo nama milit nasida hodo pabangkiton nasida papos rohana sida le Tuhan di bata pataung ngoluna le Tuhan di bata songon parhaladum songon naposom dinalao manguluhon huriam ale Tuhan di bata dinalao manjamoton ruas ni huriam saluhut na pele Tuhan di bata asa marhiti huriamon sudi hami ruas ni huriam di bagasan ulup-ulup nasiako ale Tuhan di bata ale Tuhan disakapi huriam do dinalao patupahon rapot huria di tanggal 15 di hari Sabtu asiroham Tuhan pakulingi kanup hami ruas ni huriam asa parsidoho mania kami tonga-tonga rapoti talu mobi Tuhan asa boy mandi pasa hatami ganup aka ide asalam uli asalam une pakobasyun nami di tonga-tonga huriamon jalaboy manian gabe las niroha gabe buhal na mangulu pakobasyon nami di tonga-tonga ngulu nami di tonga-tonga ngulu ni ruas mipe ali Tuhan di bata ali Tuhan ditikion dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami ruas ni Uriam na di bagasan saminggon mulu na di bagasan arsat ni roha
Homa Tuhan na mangapuli na sida mulu na di bagasan hagaleon ni pamatang asiroham pasu-pasu na sida le Tuhan ni bata Ima Agusta Christine Borussia ni par na posom amanami amang situadi serigar amanami amang siya ni par amanami amang YF sitorus ale Tuhan di bata totong maho na mangalehon hamalumon tunguluna mangalehon hamalumon tu pamatang na ale Tuhan di bata so ni ruas ni huriam na so dibuto hami natongon di bagasan hagaleon pamatang manang di bagasan arasa ni roha si roham Tuhan tatap nguluna homa naman dangi roha do pikiran na peleo Tuhan di bata jala mangalehon hamalumon jala naman nangihon tangiang nami ale Tuhan di bata so ngoni pili Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan sa minggon di bagasan las ni roha di pertambahan umur na lehonommo di tonga-tonga nguluna sida asiro hamali Tuhan di bata lehonommu tabba ni umur tong do lehonommu tabba pasu-pasu do lasiroha di tonga-tonga nguluna ima di yenakon ni huria malang sekolah minggu rado Gwen Marito si Hombing di amanami amang YF si Torus di inanami inang F Boru si Tompul di amanami amang M Panjaitan di naposom inang situa Christine FD di inanami inang BM Boru Hasibuan asi maroha male Tuhan di bata pasu-pasu nguluna pasu-pasu ganup akka ulonna akka yanakon na keluarga na totong mah ho naman jamoton ale Tuhan songoni pilih Tuhan di bata di ruas ni huriam na di bagasan las roha di pertambahan umur di partungan saripion totong maho na mamasu-masu nasida saluhut na ale Tuhan di bata ale Tuhan culma pardosa dohami nabadiado yang goho jumulu mas Tuhan siasa dosa nami asa talu pami mangidu uhud majalo pasu-pasu napi naradim di tonga-tonga ngulu nami mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuh amin. Tapuji matuhata mari dia mahita sian bukit nomor 600 itu ma tapasahat peliata Walau do ibu
Dion ay 14 jongjong meta saludna. Parangin nama dia, mau dia depan di, saya patah mau tiruan, sangat pinang hidupi, otot bengi utun aku, Yesus nabaluaan, oh sampai dulu aku alani mertuaan. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di bano gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon ading gando na salibasan ng liutus. Hupa sa hatami ma siyan na ni lehom mitu hami pilihan nami tuho. Saya calo magabi dua na ucus di julum. Pasu menjaramoti. Asa huprasya kami pilanon pati bulon na radyo mo di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion buhay marohan nami marehiti-hiti todim asalam utadahami godang ni si leho-leho mitu hami asalam kira-kira mi manduk muliati tuho marehiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang say pinarbadia magwarmo sero maharajamu se saud molom ni roham di bano atongon songon na di bano gijang leho matuhami sa dari luan siapari si sa madosa nami son panasa nami di dosa ni do mardosa tuhami una kami togi untuk pangujunan palu amahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja mula mahamu di bagasan dami jalo amuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hom madame na tutodim. Amin.
Shalom, selamat hari Minggu mak di hita saluhutna.